Min, hvad skal man sige, min position som kunstner er ligesom nu at genfinde mig selv og skabe min egen identitet. Ja, ja, ja. Illorsuaq Københavnip umiarsualiviata ilaaniittoq illoqarfiullu qeqqanut ungasinngitsoq pisuttuarluni takunngitsuugassaanngilaq. Ilusaata ersersippaalusooq kinguaariit arlallit nalaallugit napasimanini. Nordatlantens Brygge maanna illu Atlantikumik taagugaalersoq 1767-imi quersuassatut sanaajuvoq. Atoqqaaleramili Atlantikup avannaata pisuussutaanik Danmarkimut Europatut sinneranut siammarterisarfiuvoq. Arferup orsua illorsuarmi tamaani suliareqqinneqariarluni tunitsivissaminukaanneqartarpoq. Aalisakkallu tarajortikkat puiarneqarlutillu ingerlateqqinneqartarput. Illu Atlantikup iseraanni aalisagarsunni taamanernissaq naaneqarsinnaavoq. Nunanut Atlantikup avannaaniittunut umiarsuakkut assartuinerup tamarmi 1972-imi Aalborgimit aallaaveqalerneraniilli ukiorpaalussuarni quersuaq atorneqanngilaq, quersuartut atornerminit qasuersaarlunilusooq. 1997-imi Den Nordatlantiske Bryggemik taasamik ataatsimiititaliortoqarpoq. Taassumalu sulinerata inerneraa quersuaq manna 2003-mi kusanartorsuanngorluni ammarneqartoq. Atlantikup avannaani qeqertarmiut illorsuarmut isertersinnaanngorput. Nunarput Savalimmiullu sinniisoqarfeqalerput, Islandilu ambassadeqarfeqalerluni. Danmarkip nunasiarisimasai pingasut Atlantikup avannaaniittut taamaalillutik ataatsimoorfeqalerput. Ja, huset er jo knyttet de tre lande plus Danmark tættere sammen. Og det gør man ved, at man har her de islandske ambassade og Færøernes og Grønlands. Taamaaliornermi nunat siuliani taaneqartut Danmarkilu kulturikkut inuussutissarsiutitigullu qanillisinniarneqarput, taakku illorsuarmiilerput takornariaqartitsisartullumi suliffiillu allat. Initannilu quleriiaartuni saqqummersitsiveqarpoq. I har haft nogle arrangementer, og det er vel vellykket? Ja, man kan sige, at det er, at vi har, jeg kan bare nævne så. Aaqqissuussinerni iluatsittuni taaneqarsinnaapput Hans Hedtoftip eqqaassuserneqarnera, Mary Arcticallu atserneqarnera. Saqqummersippoq Kalaallit Nunaat motorniusoq snescooteri aappalaartoq. Tassani saqqummersitseqataallutik kalaallit Danmarkimiittut Kalaallit Nunaanneersullu. Juunimi kalaallini siullersaalluni operamik erinarsortartoq maaniippoq, ukiaru savalimmiormiumik, islandermiumik kalaallimillu inuttalimmik unnissuaartitsilluni tusarnaartitsisoqassamaarpoq. Atuagaq kalaallisoortoq nutaaq saqqummersinneqassaaq, islandermiu atuakkiornermi akissarsitinneqartoq maaniissaaq. Qanganitsanillu nutaalianillu ilisimatusarnerup inerneri maani oqiligiassutigineqassallutik. Nej, det vil jeg ikke sige, fordi den forrige direktør stod jo bag restaureringen af hele huset. Illorsuaq atorneqarnissamisut suli atulinngilaq, tamannalumi sivisussaaq. Pilersaarusiortoqassaaq sinaakkusersuisoqassallunilu makku pinissaannut, kalaallit islandermiut savalimmiormiullu eqqumiitsuliaannik pitsaanerpaanik københavnermiunut danskinut svenskinullu saqqummersitsinissaq. Forventningene er at vi når at komme litt tettere på danskerne med våre Neriuutigaarput siunissami danskinut qaninnerulernissarput, maannakkummi immitsinnut qanikkaluarluta ungasippugut. Imaasorinninnerit ikilisarneqassapput, Nuummi jorkertartoqarsinnaanngitsoq, naluttarfeqanngitsoq, illorsuaqanngitsoq, islandermiut savalimmiormiullu suli qangatut inuusut. Illu Atlantikup pisortaata oqaatigaa inuussutissarsiortut eqqumiitsuliortortutik iluaqutigisinnaagaat, maannami eqqumiitsuliortut aalajangersimasumiiffissaqalerput. Maanna Berlinimit Skandinaviamut aallartitaqarfiata saaffigaatigut kulturi takornariaqarnerlu eqqarsaatigalugit niueqatigiinnissamut soqutiginnillutik. Illu Atlantikumi assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuussisoqareerpoq. Kulturilerinermut tunngasuni pisortap Karen Elsebudóttir Hannessenip aaqqissuussinerit nunanit pingasunit tamanit pisuunissai sapinngisamik akuleriissinniartarpai. Der er stor opbakning fra landene. Hvis vi har for eksempel en grønlandsk udstilling, som vi har nu, så kommer der mange grønlændere. Nunani tamani tapersersuisoqarpoq. Kalaallit saqqummersitsippata, kalaalerpassuit aalajangersimasut ilagisaallu danskillumi nunanut Atlantikup avannaaniittumut attuumassutillit takkuttarput. Inuit aalajangersimasut takkuteqqittarput nuannerporlu takusinnaallugu inuit illumut attuumassuteqarnerat. Patajaatsumik isertartut amerliartorput soqutiginnittoqarnerulerporlu. Kulturikkut suliffiup Københavnimiitilernissaa piffissartornassaaq. Tamaanimi kulturikkut neqerooruteqaqaaq unammillertoqaqaarlu. Inuit pissarsillutik tamaannarsinnaanertik ilikkassavat. Eqqumiitsuliornerullu kalaallisoornerinnaananilu qilaatersornerinnaannginnera takutissavarput. Vi har haft åbent i snart 2 år, og vi har haft sådan 12.000 besøg. Ukiut marlunngorput atuutilernitsinnit, ukiumilu siullermi 12.000-it takuniaapput. Ukioq mannalu amerlanerulaarput. Københavnermiut takkuttarput amerlanerulersikkusuppagullu. Umiarsualivimmiippugut isiginnaartitsisartut illorsuanut Nyhavnimut, Operahusimut illoqarfiullu qeqqanut qanilluta. Inuit ilikkassavaat Københavnimi nuannersorpassuit saniatigut nuannersumukarsinnaanertik. Tamakkununnga suliagut takoqqusaarutigisassavagut assersuutigalugu ullorsiutini plakatini tusagassiutitigullu. Minnerunngitsumik pulaartugut aggeqqikkusussuseqalersillugit misigisaqartilluassavagut. Islandip aallartitaqarfia Islandimut tunngassuteqartunik sunik tamanik paasiniaaffiusinnaavoq. Ja, den største fordel, som vi har med at bo her i huset, med Færøerne og Grønland, er de store muligheder, som vi har her. Islandip ambassadøriata kulturikkut suleqatigiinnerulernissaq pitsaanerpaanerarpaa, saqqummersitsisoqartalerneratigummik tamanna malunnarsimmat. Kulturikkut suliat ataatsimeersuarnerillu pissanganarput iluatsitsiffiullutillu. Der bliver altid målet for Nordatlantens Brygge at gøre bedre næste år end det sidste. Siunertaraarput pitsaanerusumik iliuuseqartarnissaq aappaagumuttaaq. Isumaqarpungali aallartilluartoqarlunilu ajunngitsuliortoqartoq suleqatigiilluartoqarmammi. Islandip ambassadøriata naggataagut neriuutiginerarpaa nunat avannarlermiut killermiut siunissami pitsaasumik kulturikkut sullissiviliorumaattut. Og, men jeg vil navnlig sige, at fordelen det er, at der er nogle rum, som ligger uden for de enkelte repræsentationers rum, og som man kan bruge til udstillinger. Kalaallit Nunaata Aallartitaqarfiata siuttuata Ejnar Lemkep illu Atlantikup inerpassuaqarnera iluaqutaanerarpaa. Immikkoorluni ataatsimoorluniluunniit saqqummersitsifissaqarneruvoq taamaaliortoqareerporlumi. Maanili suliassanut attuumassuteqaqatigiittoqarpianngilaq. Danmarkimi pisunut sullivissatut manna sakkoqartitaavoq. Assersuutigalugu aalisakkerinermut tunngasunut suliaqarnissamut sakkoqarani. Aalisakkanut tunngasunut suliaqassaguma Islandip Kalaallit Nunaataluunniit Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfianut sianissaanga. Maanimi aalisakkanut tunngasunik suliaqarnissamut sakkussaqartoqanngilaq. Taamaattumik sianerusunnerusarpunga illorsuup avataanut. Manna kalaallinut, politikerinut atorfilittanullu ataatsimiiffissaqqippoq atortorissaaruteqareerpormi. Illorsuarmi sulisut marlunnut immikkoortissinnaapput. Asaasut biilertoq allatsilu affaalu aalisarnermut akileraartarnermut inunnullu isumaginninnermut tunngasunut pisortaqarfinniittuullutik. Vi har lavet sidste år på Nationaldagen, der lavede vi, det var også fordi det var jubilæum, 25 års jubilæum for hjemmestyret. Siorna Kalaallit Nunaammiut inuiattut ullorsiorneranut atatillugu Namminersornerullutillu Oqartussaqarnerup ukiunik 25-nngortorsiorneranut atatillugu aaqqissuussivugut silatitsinni tupeqartitsilluta. Inuit nuannisarput, Anker Jørgensenilu takkuppoq. Kalaallit Nunaanneersut angallatit ittunnik taaneqartartut ilaat talittarfimmiipput, Hans Itoftilu eqqaassuserneqarluni. Piffissamilu kingullermi nuannaarutigisatsinnik kunngissap nulia Mary inuppassuillu maaniipput, assartuutissaq Mary Arctica atseriartorlugu. Taama pisoqaraangat takuneqartarpoq Kalaallit Nunaannut tunngasumik maani pisoqartoq. og besigte. Ja, altså, den allerstørste fordel for os Færøerne, det er, at vi bliver meget mere synlige, end hvad vi Savalimmiormiut sinniisoqarfiata sinniisaata pitsaanerpaanerarpaa saqquminerulernertik. Massumannga soqutiginninnerujussuaq Savalimmiunut iluaqutinngussaq. Allaanerulaartumik susoqarfiliorsimavugut, tamaanimi attavissartaartarpugut, siusinnerusumi taamaaliorsinnaasimanngikkaluarluta. Ja, altså, samarbejdet har altid været udmærket, men det er da klart, det bliver meget tættere på forskellige måder, ikke? Paasissutissat pingaarutillit qaninnerulerpagut, tamakkuninngalu pisariaqartitsisunut ingerlatitseqqissinnaavugut. Savalimmiuniittunuttaaq. Manna suliniut aallarteqqammerpoq, siunissamilu neriuutigaara Massumap allaffissorfiuinnanngussannginnera. Maanna taamaattoqarnera malunnarpoq. Siunertarineqaraluartoq Massuma kulturikkut illuunissaa, nunallu illumiittut pingasut kulturikkut suliaqartuisa saqqummersitsivissaqarnissaat. Aningaasaliisoqarnerusariaqarpoq siunertarisaq tunaartarineqartuassappat. Naatsorsuutigisannit allaanerusumik pisoqarpoq. Inuit nalilertariaqarpaat sumut qanorlu sammivilimmik ingerlatsinissartik. Innuttaasut aningaasaliissutissallu amerlineqarnerusariaqarput. Siunissami nunat allamiut maanngarnerulersinnissaat sulissutigineqartariaqarpoq. Taamaaliortoqarpat nunat pingasut maaniittut paasisaqarfigineqarnerussammata. Massuma pilersikkiartuaarnerani eqqartorneqarpoq nunat pingasut oqaluttuassartaannik saqqummersitsinissaq. Pilersaarut unamminartuusoq piviusunngunngitsoorpoq, isumaqarpungalu tamaaniittuartussamik saqqummersitsisoqartariaqartoq. Taamaaliortoqarpat nunanut taakkununnga takornariartoqarusussuseqartoqalissaaq. Illorsuaq 1735-mit pilersikkiartuaarneqalerpoq. Taamani niuertorsuup Andreas Bjørnip tamatuma nalaani masarlussuusoq sanaartorfiunngitsorlu Københavnimi Christiansholmip Strandgadillu avannaatungaaniittoq pisiarimmagu amutsivissaqqitsillugu. Piffissallu tamatuma nalaani umiarsuartigut nioqqutissanik assartuineqaqaaq. Ukiuni 15-ini masarlussuup immerneqarnerata inerneraa qeqertaliaq Bjørnsholm ullumikkut Christianshavniusoq. 1747-mi naalagaaffimmit kissaatigineqarpoq Kalaallit Nunaanni Andreas Bjørni arfanniartitsisuussasoq. Taamaammat qeqertaliap avannaatungaa ilaatigut arfanniartunut tulaassivissanngortinniarneqarpoq. Orsoq qulliup ikummatissaatut kamippannullu qillarissaatitut tunineqartarmat arlariinnik orsumut siatsiviliortoqarpoq. Taamanersuarlimi amminut suliareqqiivinni assigisaanilu ulluinnarni orsoq atorneqartarpoq. Andreas Bjørni 1750-imi toqummat umiarsuatai marluk Kalaallit Nunaanni paasisassarsiornermut atorneqartussatut naammassineqaqqammerput, ajoraluartumilli atorneqarfissaminnut atorneqaratik. 1763-ip tungaanut qeqertaliaq Bjørnsholmimik taaguuteqarpoq. Kingornali Carl Wilderimik pigineqalerluni piginnittumisut ateqartinneqalerpoq. Danmarkip nunat tamalaat akornanni inissisimanera 1763-imi allanngormat niuerneq nutarterneqartariaqalerpoq. Islandiliassassat ungasippallaamut usingiarneqartarput, taamaammallu quersuarineqartoq tunineqarpoq, nutaamillu quersualiortoqalerpoq 1767-imi naammassineqartumik. Sitartarneqarnera sananeqarneralu akisuvoq, niuernermilu arlalitsigut ajutoortoqarpoq. Taamaammat piginnittaasa 1774-imi illorsuaq KGH-mut tunivaat, taamanerniillu Kalaallit Nunaanniit niuertoqalerpoq. Aatsaat 1781-imi Christianshavnimit islandermiut, savalimmiormiut finnmarkermiullu niueqqilerput. Den Kongelige Grønlandske, Islandske, Færøske og Finnmarkske Handel ukiumut marloriarlutik kaattaasiitsisarput, tassanilu tunisisoqartaqaaq. Arferup puisillu orsui suliareqqitat, aalisakkat panertitat, mitit qiviui, tuttut nassui, paassaq, savap neqaa tarajortigaq, savap meqqui, taakku tamarmik quersuarmiitinneqartarsimapput. Illorsuaq Den Islandske Handels Pakhusimik taaguuteqartinneqarsimagaluaq De Grønlandske Pakhusimik taaguuteqartinneqalerpoq. 2003-mi illu Atlantikumik atserneqarnissami tungaanut. Ukiuni tullinnguuttuni niuerneq allanngortinneqartarpoq. Umiarsuarpassuit illorsuaq sanioqquttarpaat, quersuullu eqqannguani amutsiveqartarlunilu sanaartorfeqartarsimavoq piffissap ingerlanerani allanngortinneqartartunik atorunnaarsinneqartartunilluunniit. Illorsuarli Siimik taaneqartartoq allanngujuitsuuvoq napajuarluni. Ukiuni siullerni umiarsuaqqat attartukkat Kalaallit Nunaannut KGH-p angalatittarpai. 1796-imi aalajangerneqarpoq umiarsuarnik qulingiluanik Kalaallit Nunaannut utimullu assartuisussanik pisisoqassasoq. 1817-imi umiarsuit tamarmik annaaneqarsimapput, ilaat tulunnut sorsunnermut atugassatut akigineqarlutik ilaallu umiiarsimallutik. Taamaattumik nutaanik pisiniartoqartariaqarsimavoq. Umiarsuaq sivisunerpaamik pigineqartoq tassaavoq Hvalfisken 1802-mit ukiuni 97-ini angallataasoq. 1886-imi maskiinamik ingerlatseqartumik KGH umiarsuartaaqqaarpoq, tassalu Hvidbjørnen 60 hestekræftersorsinnaasoq. Ukioq siulleq marloriarluni nunatsinnukarpoq, ukiunilu tulliuttuni pingasoriarluni Kalaallit Nunaaliarluni. Ukiut arfineq-pingajussaanni sikumit umiiarpoq, inuttai aatsitassarsiorfiup umiarsuataanit Fox 2-mit annaanneqartut. Sorsunnersuup kingulliup kingorna umiarsuit sillimaniarnerat sumit tamanit isiginiarneqarpoq. KGH-ttaaq malinnaanini takutinniarlugu umiarsuartaani sunit tamanit pitarneqarsinnaanngitsoq Hans Hedtofti 95-inik ilaasulik 1959-imi Kalaallit Nunaaliartippaa. Nunatsinnit Danmarkiliartilluni anorersualiussaavoq, tamatumalu kingorna periarfeeruppoq umiusimasutullu naatsorsuussaalerpoq. Umiarsuarmit takussutissatuaavoq Islandimi nassaarineqartoq Annanniut umiarsuup aqqanik allannilik. Den Grønlandske Handelspladsip maanna illu Atlantikumik taaguuteqalersup oqaluttuassartaani pingaaruteqarpoq eqqaassallugit Kalaallit Nunaanni ilisimasassarsiortartut. 1800-kkut naangajalerneranni 1900-kkullu aallartilaarneranni Kalaallit Nunaanni ilisimasassarsiortoqaqattaarpoq. Ilisimasassarsiortut aallartarfigalugulu tikittarfigaat talittarfik Københavnermiunit ilisimaneqarluarlunilu tusaamaneqartoq. Maanna illu Atlantikumik taagugaalersup silatinnguaniittoq. 1997-imi ataatsimiititaliortoqarpoq illu Atlantikumik pilersitsisussamik. Kalaallit Nunaammiunik, Savalimmiormiunik, Islandermiunillu ilaasortaqartumik. Ataatsimiititaliamiittut nunat pineqartut naalakkersuisui, Københavnip Kommunia, kattuffiit, katersugaasiviit, Ilisimatusarfiillu attaveqarfigaat. Ukioq 2000-imi ataatsimiititaliaq Komiteen til Udvikling af den Nordatlantiske Brygge atorunnaarsinneqarpoq, aningaasaateqarfiliortoqarlunilu ulloq manna tikillugu piginnittuusumik Fonden Den Nordatlantiske Bryggemik taaguusikkamik. Taanna ataatsimiititaliaqarpoq nunanit tamanit aallartitaqartumik. Illu Atlantikup pilersinnera 125 million kroninik naleqarpoq. Danskit naalagaaffiat 45 millioner kroninik tapiissuteqarpoq. A.P. Møllerip nuliatalu Kirstine Makine Møllerip aningaasaateqarfiat 20 millioner kroninik tapiissuteqarpoq. Atlantikup avannaaniittut nunat katillugu 40 millioner kroninik tapiissuteqarput. Illorsuullu iluata sananissaanut 20 millioner koruunit atorneqarput. Københavnermiut ukiut 200 sinnerlugit Atlantikup avannaamiunut attaveqarsimanerannut manna tamanna takussutissaavoq kusanarluinnartoq. Eqqumiitsuliat, tusarnaartitsinerit, paasissutissallu qeqertanit Atlantikup avannaaneersut maanna illorsuarmit siammakaatiterneqarput. Ukiunilu aggersuni taamaaliortoqartuaannarnissaa piffissap aggersup takutikkumaarpaa. Illorsuulli suli ukiuni untritilinni tullinnguuttuni napanissaa qularnanngilaq. Nuanneqaaq maaniilluni inuppassuit aamma nalunnginnakku takkuttartaa, matorpassuit aamma ammarneqartussaagami uatsinnut. Taava nuanneqaaq. Tassa neriulluarput imaat, eqqumiitsuliat takuneqarluassasut. Ja. Ja. Allanik eqqumiitsuliortuninngaanniit tusartarpiuk manna illu saqqummersitsivigalugu ajunngitsoq? Anaanama maani saqqummersitsinikuuvoq aamma qatanngutigiit. Aamma taakku nalunngilarput maaniinnikuugama aamma ammaanersiormat taava. Inuppassuit maaniikkama taavalu. Ja, nalunnginnakku ila qallunaat nunaninngaanniit allaninngaanniit aamma takuneqarluartartut nuannarineqarlunilu aamma nutaagami, ja. Misiga, ja, oqareernittut inuppassuit maannartarmata kalaaliinnaanngitsoq taava nunani allaninngaanniit qallunaat ingammik taava, ja, matut ammarneqartussaapput. Taavalu aamma ini nuannerlutik pisoqaagami, ja. Det er en god mulighed for os, for Grønland, at vise noget af vores kunst til et lidt større publikum, et lidt andet publikum. Manna eqqumiitsuliatsinnik isiginnaartartunut allaanernut amerlanernullu saqqummersitsivissaqqipput. Inuit massuma nutaajussup orninnissaa ilikkaannassavaat. Eqqumiitsulianik nunatsinneersunik, Savalimmiuneersunik, Islandimeersunillu saqqummersitsivissaqqipput. Jo flere mennesker, der ser vores udstillinger, jo bedre, altså. Det skal jo gerne se. Isiginnaariartorpassuaqartassappat ajussanngeqaaq, taakkumi arlaannik eqqarsaatersulersinnaassapput. Neriuutigaara usorsisimaarutigissallugulu nunanit avannarlerneersut siunissami saqqummersitseqatigissagukkit maani. Eqqumiitsuliortut nunanit avannarlermiuneersut assersuutigalugu Kalaallit Nunaanni Katuami saqqummersitseqatigereerpakka maaniunngitsoq.